Alright, tebya muno sana, karibu sana mwanchu muligeria sentunda yende bunoneka koko tebya nga omurani wekirime ya senyomba anyariko sanga mona intwe aliyo manena mwaliganire pastor. Yes. Karibu sana. Nimeshukuru. Na kikwaboka. Mbiya nabokira somo. Kikwaboka somo nene. Nabokira. Bya muno sana. Ase faida yo muligeria na bukuligeria kamera liga. Tutabire tali abo kanisa kikwarwa kisha baadaye utubariki na neno ambalo Mungu amekuandalia kwa ajili yetu siku ya leo. Karibu sana. Amen. Asante. Nainde tigangire libageri goteba mbuya mono ase TV ya Ndisi TV asoko ngarigania litukolia lero nche no morandia erecha swanya nyakiramba igonkoro andie kanisa yangege ayalia mosocho nongo kora emirimo yane yoborandia ase igo nyasaye onyanche ire nainde litukolia lero koba ase TV ya Ndisi TV eliombaretere lingana lye nyasaye elire lingana lyo bogima amache yo bogima eligo tokonya gotokinya ekewango kende lingana yane gorigo chakorwa ase getabu gya Saburi lingana linene ngokwanera ndirianga emechando ekero emechando yachire ase abange baito nigo tokonyara koira na magega twanyara gotiga aria twasemeratie goche gokora asinge ncheyo ritangani tiga togende asugusaba tusabe nyasaye tatu mwana no moikomo chenu nakobakire na inde nakoira nerimbu ya mono asinge ncheyo litukeri asinge ncheyo gotwari baga ingatoba iga ase TV ya Ndisi TV asinge ncheyo koreta marandia ayare lingana lyobogima eri konyara gokinia abantu bao asoko gendeke wango kende kyobogima bolia bwabandire bogo chagocha bwa kale na kale wano monene na asabiro gwanja kwa gokoreke asaba tegereri bonzi na abali abonsi nyasao ne bayigoire ki TV kyabo tonyare gosanga moneri nganeri tigalibe lyogo seseni okonene asaba abantu bao ime ya Kristo motoria na asabire na kwegena ime wano lingana yana ni gori korwa ase getabu gya Saburi emeronge 3:9 ekevungo kyaye 19 naliro lyo ni gori gokwana iga tigato tubure amo tosome twensi ego teba iga omonye no boronge nigo akonyore mechando emenge korende omonene omotoria korwa ase eyo yonsi omonye n'uboronge onde bwensi abana banyasaye obware kwarure nasogokia tokonyora ebinto bire ebiororo engencheria kero kende okagerete nonye n'ukomorigia nyasaye waika ole omonto kwerure omonto gwetiganire omonto gwatigire binge otige emangana yera yense otige emegoko yense bwe atanane na ekerore yatanane gwetira sayo tokonyara kobabuya waikonyare gutiga ebinge ona chekina wetera sime chando wetera soko migeka wetera sogwetiga umanya komo gwenera nyasaye bana asifiwe bana banyasaye na yonta getego tebanga wai emechandeye tokonyora neye gotwagacha eye gotobeka togende goikera obogima bore bosyo obogima obuya obo Yesa tebeti aboro kigubaye nga na chire ko baroseriase na inde ningirane inchiche koboya bali abare tayare bali abegenire bali ababwatoko semeria bali barendiro kuyena asega abana banyasaye igonta gete ko bateria nga emechando tokonyora igereria umusombo yo dauti oyo korikaringaneri iga eterete mechando emenge ege kogera ero monyene niga chorete komo korera nyasaye na nyasaye konyomochorire lakini omusomba orenge koro kwa Zauro akaba okomorigia na komochanda mono atagete komo ari baga elianyore libage liriokora abana banyasaye bana ba Isiraeli aseigo ekabetereria dauti gwetere mechando egaetero korigwa no kwebiso konge no konyara korara isiko no nyane chinga kichinda karara nchara lakini omayelio nyasaye akamuakeria amobekere nsemo na kinta getegoteba abana banyasaye kero tokorora imechando igo tokoranga nero omayelio bwobogima
yaya igontagete kogoteria ng'a kende yonsi ekiya goikagetere ase akong'u enchendo yonsi onde bwensi nonya namoremi ekero kende atagete gocha kogesa rigiya goikaetere ase okuyarigania okonge arosio mogondo arete embusuro agoro obwoyo anyare kobo gosimeka waikaganye waikaka kero kenda magena atwe naenda arabiyiria omwago ochora abikurobania lakini bado nagenderete kuganya sogo semeria nabo igona abana banyasaye ringaneriria nyasaye tukurandia goika obeke ase gwekwetera emechando omigamigwe oramwe ochaywe wetere kero kende asoro gendo rutambe guche kurigia ringaneri lakini omwerio nyasaye igagotenekeria ng'a abanyene oboronge goika banyare konyora obobwe igakubarwanirira igonga nonya tugwetera emechando ya marwaire nonya tugwetera emechando yokomigwa emechando yogochaywa okoramwa okwangwa abana banyasaye omoerio baria bararemererie goikatonyore obobui iga abana banyasaye abange abare asine chando yabo eliemeke igo bakorrenga nero omoerio bwe safari oyo tari oro omoerio bwe safari bado oyo noromo chakano bwobo gimobuya obogocha Yesu Kristo achete gotwariganiria ekaro tukurigereria amariko kurwa ase gitabu gya Isaya emerongo 5 na isana na isato ekefungo gya 10 nero niga ringana rinene Isaya gokwanira nkerianga okobaetia ase obware bwemechando emenge ekero nyasaye agotoetia aseme chando titokuoboa titogo kwemioyo inganonya tugweta aseme chando iyo bosio obonene obobui mboraroro asa marwaire tugwetera abana banyasaye igo manyetenga nyuma yoko gwena igo konyora na gwatwarire chinguru no kwege na goisaine ogo komokorera nyasaye igo manyetenga nero kugweniri nero korusirio bware obo igore bono ningenche yakororekana ebinto tibiko baraisi omogwenera nyasaye waikoetera mangana yara makong waikoetera mangana yogochayo waikoetera mangana yokorama buno mokristo ngonya tokoremereria tokonyara kubwa esegi yobuya eyerebosio yayekogera tayare igomanyetinya bari abanta bange abokonyora bakorira imirimo y'Nyasaye batene inaso kwegena baetera seme chando baisego kwa imigano yabo igokonyora nga baetera seme chando emenge baetera soko miwa egekogera abana ba Israeli ekero bagucha korogendo kurwa sense ya Misiri kogenda sense ya Kanani amangana na mange encaranja abaliyetenchera abwa senchera yo marwaire na abaliete abonchero bokongomba umerane tene mechando emenge lakini omoeri obwa yonsi tibachiete gokwemioyo igo bagenderete kweomoyo asiga abana banyasaye nonya twomeranire nemechando emenge ogochahi unkoro inemechando amarwaire agotonyore inemechando aitogwete onsi inemechando lakini toremererie omoeri obweringana obo buhimbo koreteki mboleo Bwana Yesu asifiwe asigo bobuyobo tibogocha bosangonya titoba koba baremereria tibogocha bosonya titokwerwa tibogocha bosonya titogwetere mechano na sengencheyo Nyasaye nigakorigereria chinkoro chiri chiaremereirie na maega yaye omanyago chiobo buhi asengencheyo buya bwa Nyasaye haleluya na ene ekeronko genda asegetabu kiamatayo Isade kevungo ye 10 nigagoteba iga mbale negesyo abaguchandika kurwa bono egekogera barabwo ingabacha konyoro mwando bwobogima bwakare nakare mbale negesyo bali abagwetere mechando mbale negesyo bali bakoremereria mbale negesyo bali abateneine asobuya noboronge bwa Nyasaye inganonya togwetera matemu amange nonya tokoramwa nonya togochaywa nonya tokoburwe ebintu nonya tokoraranjara lakini nkotoratere dasilingana lya Nyasaye tutakuwa washindi kusinda tena washindi Bwana Yesu asifiwe inganonya togwetera simechando abana banyasaye egekogera aya togwetera na aya togocha kobekerwa obuyabore bosyo ngambare negesyo abakoremereria korubono
aya no moremereri ore igokorora ringana kwanyara koba gokoimuka iguru kwabo mutindi mono kwaba kwamweba Nyasaye baka abandi goikeranga wono tiganda abeka Nyasaye nsemo toradiri yamo naye yaya goikoba moremereria ekero kwareiro moremereria Nyasaye akoe chisemi Nyasaye akobobui Nyasaye akorwanirire na inde ekero toko mosemeria goikatonyoro bobui egekogerere ntatu ito egekogerere nobonero bwato bobui egekogera chinguru nobonene nebyaye na inde nabagotobwira twanyara kororama ya arebosio egekogera tatu ito tari gotiga abana baye banyare ko babakobugwa namabe egekogera nabaye tore bana banyasaye na ibo igo ekero korigereya egetabu ky'Abarumi sana na isato ekevungo kyaye 35 nero nigegoteba iga wakona gotubora igo Abarumi isana na isato 35 ega igego kwana iga 35 nigego kwana iga ningo oratuatanane korwa ase obwanchani bwa Kristo ine nogo chandwa gose nobororo gose nokorosiwa gose nenchara gose ngesobono gose nobobe gose nomoro una erikire asengencho yao nigo togoitwa omubaso boira twabarirwe koba buna chingondi chigo kya konyenywa ningo oratwatana na korwa asowanchani wanya sabana banyasaye ikieke yeko gwatana na korwa asowanchani wanya saye gero kende kero kwa ikire gose nensemo likubali yakorire omonto kwarora ngari yagendire yake wamanya goteba kwarenge gose nase nyuma ya Nyasaye wateba ngatiganda aliya omonto muina gose na nkongere amangana yatali ya Nyasaye aja kero kende na amangana yo munyamusira gose na amangana yo borogi nikige ko gwatana na korwa so wanjani wa Nyasaye tigago korwa asobu ya wa Nyasaye ngonya kwa mocho lile Nyasaye manyanga gwachorire oyo le kinga oyo le omobui oyo le omonene oyo tenenerete byonsi oyo kobwa onsi ngonya gwachorire Nyasaye nebene chandere ngaki yenderera kobeko gosemeria abantu bande bakorusyo gosemeria asobwango banyara kweba nga Nyasaye nare asensemo yabo banyara kweba ngomonene obatigire yaya tatatarato tiga abara somonene nigo bakwetereme cyano lakini maega yeme cyano obobui bwarolekana katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninataka kuambia hakika wale ambao watavumilia katika safari ya kwenda mbinguni watapokea ushindi na wataona mambo mazuri yakitendeka. Hata wale wa mama awase vijana wale ambao watavumilia katika masomo yao, wale wa mama watavumilia kwa familia zao. Pengine ukiona jambo jipya wachakire weyatanana wachakire gotebanga ayatakonyarekana wachakire gotebanga mugako yonga kiaba mosabere genda somo nene bekari ruse irachingaki moborio monena mabori tebe Nyasaye nga ekenga kige konyarekana Nyasaye nigabwate chinguru cyogokora ayara makongu koyakoba mororo asengencho yobuyaburaye asengencho yobwanchani bwaye nigonta getegoteba abana ba Nyasaye bali abarerwa somonene ene cyando tetwatanana amariyo mana ase chinkata basa gwatanana abantu bareko mokorere Nyasaye banyare ko tigaringana lya Nyasaye ama ene cyando ase chinkata basa gwatanana abantu barenge ko mokorera Nyasaye batike gukora imirimo ya Nyasaye ase chikanisa amangana kabiraya nigagwatana nabange banyaragwe yatanana otebe nganje bono natigire nyarebe kanise yo nje nakire kanise ngao Nyasaye bado no liya naende nigakoganyete egento getigare tasore nkeringa saba Nyasaye mabera abanyanimo cyando kire moborio monene
sababu yeye ndio mtatuzi wa kila jambo. Mungu akushughulikie kwa njia ya kipekee, na wewe uwe mtu wa imani na usimame katika bengo. Mungu atakutendea na utaona mambo ya ajabu yakitendeka katika maisha yako, na utakuwa mtu ambaye utatoa historia kwa wengine. Obatebyo bware kwa rule ase waikire na asoko genda gochia asiga abana banyasaye tobabalemererie ebintu ebikebike byatananira abantu abange kurwa nsobuya bwa Nyasaye. Ebintu bitagwenereti byatananira abantu banyasaye abange batigire emirimo yabare gukora ase kanisa. Ebintu ebikebike byarenge bitagwenereti byatananire chinka abantu bamenyete babere asobwa njani batiganire asinge nto y'ebintu bitagwenereti. Abintu ebisinini abayiboli batiganire batigira abana bagoswa aseme jando asinge nto yamangana atagwenereti. Bwana Yesu asifiwe. Asiga abana banyasaye igo tutagete komanyenga iki kego tuatanana kende tikeri kena nyare kobe kenene kubwa bonene bwa Nyasaye ikira nyare go tuatanana korwa seringana lya Nyasaye totenene bakongu toremererie asesegiye omoyali obwesegiye obo buimboro na inda balia babisa baito wataendelea kuona tukiendelea kuona ushindi na watashindwa kumbe na kuchiuliza maswali mengi awa ni wakina nani. Abambali babuire emechando yese, abambali babuire asoboremereria, abambali babuire asokwerwa, abambali berure asogwa kwenenjara, lakini baremereire goikoma elyo bwemirimo yabo. Abana banyasaye lingana lyengencho ndintagete kogotigeranga goikatoremererie epa intintagete kogotigeranga nelianga goikoremererie kende tikeri gekobekia kende tikeri kerabera isi kende tikeri gekonyarekana ngonyo koremereri tigokora tikoyo asiga abana banyasaye ase safari yeye nwonya twachakire safari yeye manyango bobwini gobore bosyo manyango yo tochakire safari yeye nabwate chinguru manyango yo togo sasimani gare ne chinguru Nyasaye ito tari gotiga abana baye Nyasaye ito nigagendrete goko nwonya no mochando chire igakorwa chiseme munokoera nwonya no manu waira chire nigakorwa chiseme munokogweniwa nwonya nelingana lya chire liko Nyasaye komo semera chie igagokoigorere njera yogotera egera ingane ririere oborene bwa Nyasaye bororekane Nyasaye tabasa ko y'ubusoku bana ba Nyasaye asengencheyo muna intu abatu achira se nyumba ya Nyasaye abakena banene goikatoremererie no nyambali abarase chinka batarachora Yesu Kristo muno motori bwo bugima bwabo rigere lyanga Nyasaye nakoganetie asebirebi chinga kichinde chikayo okona goteba ngamambya litukombono amwe onachekina oicha somonene omonene anyare gukubwata koboko agutanga norogendo ataramo naye otaramo na Yesu onyare korrobo bwe tiga Nyasaye abasesenie nakubaho bonene nakubaho bobwi ekero muna akore mirimo asokwerwa nganonye tugweterara marito namakongu tato itopado tunatumaini kwake na anatuhitaji na yeye ni baba yetu na sisi ni watoto wake tuerwa somo nene tokore mirimo yo monene totigero monene mechando yaitu na alionse tokora yara makongu tato ito nigagotobwera tigo monene abasedie na inda bawancherwa asekere getabokero obalonene bwa Nyasaye bororekane ili abana ba Nyasaye toremereria se safari ye omwali obwe safari tonyoro obui obotakoera bwakare na kare ngoza batore asengencho yabalia banyarire ko bagotegerera ringaneri atiga tusabe Nyasaye tatu mwana no moikomo chenu bomu ibwaba buyo monene bwa banene erwoti yabaruoti tiga wonene bwa bororekane asekero yo moyo tegerere ringaneri Nyasaye one tigali mokune tigali mosukie tigali moimokie korwali asabe irogoteberera korwali asabe irogochandika korwa seme chando yaye limoreta sobuya no morembe omone none totiga abana baho bagendera gochandika muna abatari na tata egekogera yantatu ito oyogoteba nganchu asende bali mwensi mwarosire nemesige berito na inche limbati moki imbakore ko babana bane
mbakore gutara na inwe ndare ko baobonda ne bintu byonsi ekero mureti gasende tato muya nasabeiro mugakoria nasabeiro mwana oria nasabeiro mongino oria nasabeiro nyasaye oria oimokirie getambukero gocha sobosi bwao omokwanere omokune omo echinguru nokobwa atenene aselingana liao aimokerere kero kenda asagure akobwa atitata na kogokorera egekogera ringaneri neringana lyobuya ringana lyogosesenia ringana lyogosemeria asekero yo moyo orariwe na kolikorera tigo wanja kwa gokoreke gekogera mone none aye no mubwi asobuya bwa Kristo na asabire na kwigena. Amen. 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 Amen, pastor. Tiyo mono sana ringana ligi yakagibisa tonyara gutigera monene eme chando yaito chigurube cheito ekiagera nero ranyare gututura. Yes. None ngakirianga kaba bana ba Israeli na barocenge gurube na bayarengene nase bali bagachigotigerwa mbaye nyara kurendekera yesaso imeka babere ngusu. Amen. Iri baroche bitare konyare kana bikanyare kana. Kanyare gauseni sana pastor. Yes. Kono rendekera to chigokora ika kero kende naro kubwatira gati utamaitirie taliao na bako tetirie ta totebie kaniso korwa ara friend kisha baadaye na bango kwa KM orara wishly our mothers a happy day lero tubwate happy mothers day tunyare ko kiraba mama baito nayo nyomo ngino ndekare moyo na bako mutumira maiga tari goiko ara friend itakuwa vizuri utakuwa umewabariki na hii mwanzo mpya wa hii asubuhi ya leo. Amen. Asamarietane Reverend Elicha Swanyanya Kiramba igonde omokoreri bwe kanisa ya Church of God COC na kanisa ya nani gegotoka ngege ali asama sini yekawa no kanisere oria kerokende obwato kugania ora angene kanisa ne onyate kobe yane yangege join ya kanisa ende yonsi asora nyore obuya bwa Nyasaye obora nyare gokwambukia gochie mumbweria. Amen. Seigo igontagete ko irari ribageri nainde kogwisheria bangina baito ngambu ya mono because ziko ya leo is a Mother's Day. So abangina baminto abakorire merememe kongu asogotolera bakorire merememe kongu koruto arenge gento tutamanyete gokwana tutamanyete gokora kende bakerwa nga bakumanya bagokuna omwana bamanyanga lero omwana nko yare libere bamanyanga omwana orwarire marere nabo gokumya tiga Nyasaye seseni naenda agendere ko bawo bwancherwa rituko gochierinde egekogere mirimo mogokora nemekongu intu abagaka toko nyoro mwana toko banyori abana batigara sebali twagenda twamanya konya kuburinga ngakyo mwana agenderete ikomonya gitari bu mwana no monyina nero manyete ngakyo mwana aboka ngakyo mwana aragire ngakyo mwana akorere njara igomba ngina baito igo nabaganiri amaya naende Moses niwe mono asemere meme yamawakora Nyasaye agendere ko bayigorera na kubaorokereria naenda abayimuki ekegwango gochie kende asobuya bwaino no baremereria. Amen. Biono sana mwachumurigero na kwegule korwase pastor Jani gabaganiri aba mama baito bonsi ali tukoligiya lyo monchengo igo make sure nga you be of value to someone today. Igobono nyaba mama baito bonsi be make sure ngonya kumo mama your mother, your aunt, somebody ojo korerira sama tukayo nsigonye karoro make sure kwa mwere raga antorire asengecho yokorokie kemanyereri gyoko bainyora nako ba segeta nako beriri ngambia mono asengecho batorerira sebiro byabere bitambe timanye tinga rero ngakitukorera chali mbere kinije ngotemana ejo mungu no mintomo yare ndorenga na moira gantorire so that rende anya kontura mandene tinya kwenda kusikeme tuko. Yes. Bia mono sana twanda sasa mimi studio tutarejea baada ya muda ambao sio mrefu tujale kogenderera sinchira yabe na sentunda yende kogenderera tubate semitando ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube na